oyuncakçı katil aslında Doğan. Oyuncakçı sen misin? Hamdi Atılbay'ı sen mi öldürdün? Bilir misin sen? Seni ne mutlu eder peki Sayın Savcı? Adaletin yerini bulması. Kimsin sen? Senin dediğin gibi olsun. Adalet yerini bulacak. Kenan Öztürk. Doğan'ım ben. Hamdi Atılbay'ı ben öldürdüm. Sen bu dünyada güven konusunda konuşabilecek son insansın. Çok haklısın. Ben bir katile aşık oldum. Bir katile birlikte oldum. Hoşçakal Sayın Savcı. Belki de ölmesi gereken kişi sensindir. 7 Eylül 1995 tarihinde ne oldu? Sen benim anlatmadığım çocuklardan birisin. Bu benim hikayem. Sonunu da ben yazacağım o yüzden.